ꯂꯦꯞꯅꯈꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯥꯅꯩ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯨ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯊꯥ ꯑꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯔꯤꯁꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯍꯧꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯩꯔꯛꯇꯨꯗ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯈꯜꯁꯤꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯗꯤꯗ ꯐꯨꯜ ꯑꯦꯇꯦꯟꯁꯟ ꯄꯤꯅꯕ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯐꯥꯎꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯀꯣꯜ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯆꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯨꯝꯅ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯅꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯈꯔꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯅꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯅꯩꯅꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯁꯨ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤꯗ ꯑꯅꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯁꯤꯂꯦꯕꯁ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯪꯉꯛꯇꯕ ꯄꯦꯔꯤꯌꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯅꯥꯒꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯄꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯃꯌꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯅꯔꯨꯅꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯌꯔ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯍꯟꯊꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯈꯝꯕꯟꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯅꯥꯒ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯔꯤꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯎꯏ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯊꯩ ꯊꯩꯗꯅ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯐꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯁꯨ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯄꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯏꯪꯒꯤꯠꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯔꯤꯁꯤ ꯆꯪꯉꯛꯂꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯈꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯦ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥꯁꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯃꯌꯥꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯟ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯁꯥꯎꯔꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯛꯅ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯗ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯪꯉꯨꯁꯣ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯂꯩꯔꯨꯁꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯄꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯨꯇꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯌꯥꯁꯅꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯌꯥꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯏꯇꯟ ꯇꯜꯂꯤ ꯌꯥꯁꯅꯥ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯩꯈꯤꯕ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯥꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯌꯥꯁꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯐꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯆꯩꯔꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯔꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯣ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯔꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯅꯥꯗꯣ ꯆꯦ ꯌꯥꯁꯅꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯗꯗꯥꯗꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯎꯔꯦ ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯌꯦꯠꯂꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯖꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ
ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯪ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯀꯞꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯆꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯣ ꯀꯞꯀꯅꯣ ꯗꯗꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯕꯅꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯋꯤꯁꯁꯨ ꯄꯤꯍꯟꯒꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯎꯅꯒꯦꯁꯨ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯔꯛꯎꯀꯣ ꯆꯦ ꯀꯧꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯦ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯩ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯂꯩꯅꯥ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯣꯜꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂ ꯂꯩꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯏ ꯗꯗꯥ ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯗꯣ ꯔꯤꯁꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯀꯗꯔ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯐꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯞꯄꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯍꯧꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗꯣꯏꯔꯣ ꯗꯗꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯤ ꯋꯥꯟꯊꯍꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯌꯥꯏꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯍꯟꯕꯤꯔꯦꯗꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯩꯝꯇꯒ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯈꯤꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯣ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯄꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯩꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯔꯣ ꯑꯁ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩ ꯔꯤꯁꯤ ꯐꯣꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯅꯥꯗꯣ ꯉꯝꯃꯣꯏꯆꯣ ꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯐꯩ ꯊꯝꯃꯦ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯒꯤ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯣꯜ ꯕꯦꯛ ꯇꯧꯏ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯏ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯁꯨꯛꯄꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯆꯦꯞꯇ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯔꯤꯁꯤꯗꯣ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯑꯣꯀꯣ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯣꯟꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯤꯇ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯈꯩ ꯀꯥꯎꯏ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ 11ꯒꯤꯁꯨ 12ꯒꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯛꯂꯔꯣꯏ 12ꯗꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ 11ꯒ 12ꯒꯗꯤ 12ꯅ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡꯗ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ 11ꯅ ꯏꯚꯤꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯔꯤꯁꯤ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ 12 ꯊꯥꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯕꯖꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯔꯤꯁ ꯂꯨꯀꯥꯁ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯇꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯏꯕꯒꯤ ꯉꯛꯂꯤꯗꯨ ꯅꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯔꯤꯁ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯍꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯔꯣꯕꯣ ꯇꯧꯅ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯨꯜ ꯑꯦꯇꯦꯝꯅꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯛꯂꯤꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯉꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯍꯩꯁꯛ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯍꯩꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯗꯣ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯥꯎ ꯅꯣꯂꯦꯖꯇ ꯁꯤꯟꯖꯗꯦ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯀ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯊꯨꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ
Harisna exam like padabi thabo hauleramniko adusu khanabe kana khangmano exam thagidawsu Harisna nakhori dum miet lak hat palaki adumai ga tawradi wadu tabada rishi no i Lucasna ngaktang koirugi sikaino fresh oithoknaba exam loire sidaidi pungi su fangaroi ahum du wari sana halarse haina thorakle rishi do lainaga amuktang di unaningbani ngasise haibasu amuk ngamdre mamanaba aniduda phone doina wari saragi khallaga adum chatle ngairamdana aroibe exam numitudasu unaba phangkidre anido mathangi numitudadi rishi manisu mamasu punna mayumda hallani aduna pung nipan khara helakpada parking da lagle punna bus parking yaurakpadadi lainaga hariska leirammi ngaituna mani di haris khaktamak ui laina di marsak hangutabana kanano karino haiba munna khangziludre Sakhi Haris po harao kauri Haris adu sukoira uko nong phado lapnare kaina laktaba tawnu Harisna is nene ngasi lakpa yaradi yaung ilage hairimni aduda ge makti nattamina lehorage ibo halnok laga masine ngang thorak pusidi mama ada dum leiradoiro sidala aroidraba ha ada leigadaba mali nang maruki parkya loidri phawdi mama thabak to tek tek horurage makhoina wari sanaringe rishi nakanda tumi lepliba leinai manak changsilaktuna leptuna hairi ai chalukhige leinana chalamdai si phawba kaisu haibiramde ada leigradi kawkidau male rishi makhol thoktanu i haksangna lapna chatsabai wani Thawaidi nangi nakta leihorabani horen yum yawra hairakena kaisu hairamdrabani pairanu Laina makhutna paiba polythene do rishi da pirai pirakli do lauraga rishi na sinakai khangde iso pot piraga kaino su khangdaba bhom go oirambati horen bus manungda pokhairakli farak tani he Laina rishi ki khudang duda sesa tharai anirak karan sumngangi chatore na harauri ro Mrs. kam to thabirak to mandre exam amang da faudi nadalai khrapagi council exam loibaga ainangi nakta lakani pauksa dum phangna doisidi fazale ramu thawa achawba tawba misak amu oidrabaso matik chaba misak amdine oinaba hariski babagi matengdagi dada hotnarokhige Nangsu lairik to phasana pawko sidaidi nangsu tiab karani aduna tuition phazan chalo ngausinano nupaga koine haiba paw taradine khudakta ei phuba laktoni hekta aduga nana do tatri phok leiri khango dada so nupi to phe koirambadane ai sulam lapna sulapna hekta lakani yen marum kokpi mayam se senarudoini kaidagi nupi no lekai nupi adudi nangasi pukhrora Ivani chelasira ko na chelo bas ngaire Harisna nakandagi hairakpani ani do sanarambu wari chapchap lepi rishi laina do onsilaga chalukhige ko ado khak hairammi momon nok pamidai tawramlaga bas karakle rishi do khamlubasu yadre chatpade chalaningde lapna leikre nungsiba misakti unage suphanglaroi Pukning nusibe helai adumak lapnaradogum wakhal piksilli bus thokre miklu pirang tha chatkriba bus to wing hori laina di Haris laina da onsilai halasira ado kaisu khalunuda exam ya da amuk lak to leire paw dum phawjarakanida kaina su hoi haituna ani do halakle Haris na laina bo mayum paw thinbirami Geta thanam laga maso halakle Rishi mayum hangre paw tabadagi sibrasi harauri Lainabu naksinabna bahotnabada akiba leitri haina Rishi hangiba numittugi numidangni Mani babu amadi nonglen makhoi ani laktuna yumgi sangoiduda sana jawba telhaiba makhoi gidu chanaba thongna wari tauri
Sana Jaubaga Mani Babugadi Makhoi Ani Punna Tauminaramba Thabaktugi Matangda Wari Sari Sana Jaubana Naduna Chatpangamdringi Mani Babuna Sel Chapayaba Charabani Magi Fatraba Karbar Ama Manungda Tuminna Kanada Sukhangandana Tauri Baduda Sel Tadaribani Naduna Leibaga Sana Jaubaso Selak Pagi Matangda Yengsindabani Thazaba Marupta Pumna Maksinatuna Thambani Ningthem pung mapan khare helakpada makhoigi jewelry house sidagi mamai imak maksina halai wanaga halakpaga mayumda tawrlibadu ubada sauningba pokre mapaga chanaba marup oijarabaso ningthemnadi mai chanade mani babuga ningthem sumangda gari do khamlaga kumtharai majanu pa ahal ubada sana jawbana asoba thengi da ngaside ningthem sauninglabani aduba tapthana hairi Tabakara Yamba Babungasu Wakra Tananingi Yardi Toridulusinava Tobiro Waduka Hiram Laga Sankre Makataramda Machagi Sakpam the Ising Singni Patabagi Kok Hiradana Miga Punarak Labra Soundarak Labra Mina Kari Hiraklino Haibu Hangse Hana Masama Tanda Hangse Problem do Karino Kantadi Pataba Ran Mawakal Hana Chili Mani Babuna Business haibasidi amuk mangba amuk tongba hona sani profit khara hantaba zala mai thongsi mak maksina ui sana jawbana mine ga laksaba yawrabra manang nu pa asiga so manade phadokli bani haidana ngangba sakpusu lodi asimadi somda ningthe majanapi ka da hana chagli vema leina lairik paraga leirami ningthem sangaktuna phamungda phamthai Nangi exam na karam kan taraba Tamucha kuidre Ho phare 12 kido amukka na honase Nangi tamucha na thabak amadi tawhanningi Business ida yahoningde Sisu phatte haiba budi nataba Nupi oibanina sinphamdo doctor yamna pami ko tamucha di Lang mangawa khara halase Net ki coaching ama yauthoase First attempt da ngamdrabasune next ngamnaba Jewelry house ki showroom ki anova product mayam ama lakpagi demand hengalakpagi thabak se chille nangi study da kari tawri hangbu phok ngamdre tamo sokse tamocha aigi de adum hotnage adu tamocha kaidorage aini thararoida trip loiraga kaino ma oin tawrase kaidorage nangbo doctor da haidaine angang oiringi dige talle haitisiga chana do mande Haidabado, Hainaba coaching Yaudu City. As Adoisu Taliba, Ayamatoni. Ningthem Jailo de Nganglo de Nokladum na Hai. Pabung the Sibras Kapunda Tamandi Haviro. Pagi were so a sing by Pada, Lena Mabung the Hypet Yingi. Mabung Ahanda de Walote, Haidora Ia Sing Bado. Hoi, Aduna Sihina Tankre. Tripler Canarese. Ada Ai Nitki coaching Yawadi, Suga Habiraklano. Hoise Palm de Tamning de Havadudi, Tam Dragaloidana, a palm behind Bumtamse. Lena Harause Paro, Sakasara Vunangbo. Chari, Tamujohalak the Naira. Pabunga Tamusaga Taurisisune, Kanadi Henmali. Pabung Segian Tamande. Lena Mabung Handadi, hiding below in Haibangambani, Matang Jaring a Hari. Tamujo, I am the Hageba, Sorakadra. Haima, Tamoso which and Haibada Nasipok Saukrane. Karino Hayo, Kirido Kagino. Lena Kikin Haizere Sibraski Mapaga, Mayamba Siga, a quite a toina lakpa, toina naxinabasa, I am Hinade. Tamoja, Sibraski Babase, me am Patabani. Mingon the tongue of a kunatin mangamba mini. Sail by Rena, Moina neck, and after the Haido and the Vida, what took listen a cravani. Ningthem dingai, Wado Tabada Kanano, Wafando Kanana Hairino. Lena Ikaiki Tadok Laga, Amuxumakata don Hairi. Tamojo Laira Basumini Laira Babuta Tibigano Nusibada di Lairi Haina Nachana Nusida Bangam Kidre. Aigeloine Tine Haiduna Sibraski Babana Mabutanga Tilly. Aina Toba Tabakna, Makoini Simbase, Pabung Yabagini,
Tamuchana thingde. Sibraska iga naksinaba hinaba makhoi ni hina sille. Ay am pamde. Pabungga tamusaga na taurise. Ningthing wakhal ngak munna khalli. Chummi machan hari daso. Thang na thilli haiba thodok khangau da banina kaisu khalludre hokre aina lay thokle. Ningthem na. Makhoi ning tapok dok toba yabrane. Tamuchau lay sidi. Pabung sumana pamado hari nida. Nang sukhangi duni. Pabungi maching aduna ni. Tapna hairaga intisana wari saraga ne. Pabung di phavani. Mana yadaba duda lamdhelaga sum yadaba thabok to tawradi Pabung su sarok taba. Atomba su pabungi maching lawani. Aduna nang hauzikti makhoi na haiba su ilubema. Tamuchau na sune nang yapama thunganni. Nang angang oiriko wakhal hena khanganu. Wado hairam laga machangi makokta amuktang nanthabirami. Nathau tawzahoro. Si hairam laga kaadagi thokre.